rumah panjai kitai. Ya, selamat kitai betemu baru ke sekali tu ba tusun ti ke 123 Cherita Empulu. Kitai mindah ke ujung agi nampung iya ke udah didinga kita ba tusun ke dulu agi hari tu ke alai sida lansam nibung enggau ubau tu benung di tanah din ba munggu pengansah laban sida ke benung beramu. Terubah iya lebuh sida ke nebang kayu. lalu netak tauka munga kayu nya sida nadai ngasai ke utai ke nyelai kapak enggau beliung ke dikena sida iya mega semua tajam magang nadai nanggul nadai tumpul. Utai ke nyelai lalu ngasuh ati sida iya sama tekenyit magang iya nya nyau kedua kali sida iya deka netak kayu. Kayu ke ditebang sida nya udah rebah. Tang meh lebuh sida iya deka mungga kayu nya udah ke disukat dia sida te sama ngasai ke kereban ke dikena sida iya beliung enggau kapak taman tual. Lebuh dipantap ngagai kayu. Tebaka ke nadai mata deh. Iya tadi nya ga dikena. Sida iya lalu bekangau pangan diri ngagai endur sida ke selalu duduk ngetu semak uhh piring pulang gana ke dengkah lansam ba siti penuduk ke digaga iya memanah baka tempara mit. Datai sida tigai dia, dia sama meresa beliung enggau kapak ke dibai sida siku-siku. Peda bisi ga kapak enggau beliung nya mata. Nadai tak lachak tauka kudul deh. Amat nyelai utai tu nga. Mai kala aku tetemu ku utai baka tu. Tu tebaru iya meh tu. Ku tudah ubau. Nya munggal aku pan pia meh ninga orang ke tuai nusi cherita baka tu nadai meh kala ku tudah lansam ga nimbal. Asai ke nadai ga pengawa kitai tiga bisi salah sepiak ku. Piring udah ga kitai tiga mai kena kitai nyukul pengawa kitai ke beramu. Pia ku lansam ke bejaku. Enda nemu mung laban dalam kampung tu mayuh hantu ke jai deh iya ke semampai deka ngachau pengawa kitai. Semina kitai ke enda nemu sapa sida nya, ku Ubau sambil ngesuh kasap asap ruku iya tadi. Nyadi nibung tu enda munyi ninga seduai ke bejaku. Nyau kepuas udah nya udah nya tadi dia baru nibung jaku. Pelaba aku dalam ati ku din nadai utai salah da kerja kitai tiga. Tang engka orang ti bisi ngemata ke kitai ke gawa tu asai sepi aku. Pia ku nibung da nya tadi dia nibung lalu angkat. uhh Seduai tinggal enda lama ditu au. Aku ka niki ke atas munggu nya dulu, ku iya. Iya perlu nyingkang deka bejalai. Kira dua tiga singkang meh iya nya tadi dah bejalai dia deh nibung tang asai ke kaki iya tak tesangkut ah. Iya perlu teterap. Rebah tetingkap kira lima depa mih ari lansam seruai ubau ke duduk nya tadi. Meda ita rebah tetingkap dia lansam seruai ubau lalu berumban seruai nya tadi ari seruai ke duduk. Lalu belanda ngangkat ke tudah nibung. Nai nama ti kemat ngasuh dek teterap tingkap ba pia ku Bau. Nibung agi sesengah. Udah nya baru iya bejaku. Enda nemu tang nadai aku meda utai kena peraka aku tadi. Tetumu rebah asai ke retan kurang ga betis aku. Iya nadai ga utai dia, ku iya madah ngagai seduai nya. Taja pia ubau seduai lansam lalu sama gegining merening utai ba tanah ke endur nibung rebah terap nya tadi. Nyau kelama deh nya dia diubau lalu peda kerandau kubal melintang jalai ke di tengah nibung nya tadi. Enda gerandau kubal nya bangat besai kira ke mesai tunjuk kaki kitai meh. Randau kubal nya nyau tekesai udah ke kena sangkut kaki nibung nya tadi. Ooh kada ne randau kubal tu ke kena sangkut kaki deh enggau lalu ngujung ke deh rebah. Kubau sambil megai urat kubal nya tadi. Lansam lalu mansang agi ubau amat ga randau kubal nya endang berupai tekesai baka ke udah kena sangkut kaki orang bejalai. Benung iya ke berati ke randau kubal enggau ubau dia nyadi nibung tu tadi agi duduk. Menat kediri udah keterap nya tadi dia da lansam. Lebuh iya ke merening ngagai tunga munggu ke atas kin dia iya asai ke bisi meda kenaya orang tak baka ke ngepai iya. Ubau laban ke nyerimbing duduk lalu nibung tu duduk melakang ke munggu. Enda meda orang ke dipeda lansam nya tadi. Agi dua kali orang nya ngepai iya. Lansam enda peduli nyau ketiga kali peda iya nya balat agi ga tayuk orang nya tadi uhh ngepai ke jari iya. Meda ke nya dia lansam lalu madah kediri ka bira dulu ngagai seduai nya. Nyelai enda ga perut tu uhh tak nguma kediri pia ku lansam bejaku. Lepa enggau pedis perut deh ka bira pia, ku Bau nanya iya. Nya meh ka bira meto, ku Lansam. Iya perlu bejalai beguai-guai ngagai munggu ke atas kian ke. Datai iya ba endur orang ke ngepai nya tadi, dia iya lalu gegining ngiga orang nya. Perening iya kiba, perening kanan nadai ku orang nya bisi ayan. Mansang iya ke mua kin agi. Nyau kepuas iya ke gining. Dia iya ninga orang bejaku. Tu ku Lansam, semak pun keladan tu. Ku orang nya, iya lalu malik ngagai pun keladan enda jauh ari iya ke bediri nya tadi deh. Nyadi pemesai keladan nya kira pemerap meh tai uhh tiga pemerap ku jerita pemesai batang keladan nya. Nya baru iya peda ku orang siku bediri dia. Lansam lalu kala ke nya ngelala nya Bungai Nuing. Lansam kelalu mansang ngagai iya nadai takut nadai nama-nama laban iya ke endang sigi ngelala Bungai Nuing. Ukai enda Bungai Nuing ke mai iya ari menua iya di Belambang din ngagai menua sida Empulu ke iya. Lalu rembus Ba rumah Ubau enggau bini iya ke alai seduai alu malam ba langku umai. Nya agi ingat kita ba tusun jerita nya. Aa udah nya tadi Bungai Nuing lalu nanggung punggu dan keladan kira ka mesai rumbang putan meh lalu nengkah iya semak seduai iya dia alai seduai iya duduk berandau. Udah nya seduai apan lalu sama nginsap apai indah. Sambil nginsap nya dia Bungai Nuing lalu ngepun ke randau seduai iya enggau Lansam tadi. Pia ku tu uhh unggal Lansam. Unggal nibung ke terap tadi laban endang sengaja kaki iya dasuh ku tesangkut ba randau kubal nya. Ngambi ke nuan ka kitu betemu enggau aku. Tuju iya ke deka niki ke munggu tu tadi endang sigi deka ngiga aku pia ku Bengenuing. Aku ke datai kitu ke sekali tu. Endang deka nentuka ni penyauh pengawa ke udah dikereja di naka ke diatu. Aku diatu nyau nemu pengawa di ke deka nikah enggau empulu pan udah mega diatur kita uhh enda lama agi ari diatu iya nya maya rerak gumpang bulan baru. Diatu benung keleman bulan. Nyadi bala ke da panggau din endang ngasuh aku ngabas lalu nentu ka pejalai pengawa nuan. Jalai manah mah di enggau nangka ulih nyendia ka pengawa di ke deka datai. Aku sinu meda kita tiga ngereja pengawa. Taja pan orang sekayu rumah dia endang mayuh ti nuan minta tulung sida iya. Tang unggal ansam enda ibuh adi minta tulung orang bukai laban aku lemai kemari. Bisi berandau enggau kami serumah, kami ke panggau din. Nyadi buat keling nadai enggau kami laban dia nyu bejalai ke langit kin. Dia kami berandau enggau diri sama diri ngenang pasal pengawa ti iya kaka jadi enggau empulu tu. Nyadi kami enda ngasuh kita tiga agi kiruh anang agi betebang ke kayu keramu baka ke kemari enggau sehari tu tadi. Nya kebuah kami lalu numpul ke beliung enggau kapak kita ngambi ke kita enda kiruh betebang ke kayu agi keramu. Udah tu, ka diau diri kita serumah lebih agi baka di empu dah. Aku deka mai bala lelaki kami da panggau din nyeruri semua rumah kita ke jai. Aku minta di anang sekali dia madah ke jaku ku tu ngagai nibung seduai ubau. Udah tu lagi kita tiga. Ngangkut kayu iya ke udah ditugungka kita ba pun jalai. Udah nya tembu kita lalu anang nurun agi. Diau aja kita da rumah dia. Malam lagi pia ga deh enda ibuh pansut tanah. Tak diau jenuh. Pia ko Bungai Nuing ngajar Lansam. Deka tu dulu tuah berandau sekali tu. Ila ti utai bisi nama-nama bisi utai dipadah ke baru tauka di ngiga kami berandau baru ke tuah. Pia ku Bunga Nuing bejaku enggau Lansam. Sebedau iya angkat dia deh Bunga Nuing lalu ngambi daun anak raras. Ambi iya selabar. Daun nya lalu dikerinsung ke iya lalu disuak iya ngagai lansam. Nah, daun ke udah diterinsung aku tu suak ngagai ipar indi nibung. Asuh kenas ke iya ba endur betis iya ke pedis tadi. Nya ku iya. Udah nya, lansam seduai bengenuing pan lalu beserara. Lansam lalu beguai-guai mulai kediri ngagai nibung seduai ubau ke agi duduk berandau ba endur nibung keterap tadi. Empu lama amat dibira enggau ku ubau nganu Lansam. Enggai nyadi enda lama enggau senat ai nya. Ka nya Jamah leka ke manti ke rempa aku kemari kini. Ukai mimit ku dih ka ku bisi seraka gasak ka aku nyawa ka endar ga. Pia ku Lansam ngemula ke tudah ubau sambil tetuchum bejaku. Udah nya iya lalu nanya nibung engka siku nya agi pedis. Agi meh tu adik tunjuk kaki ku tu. Kai nya jamah randau kubal nya tadi kini tak asai ke empiluk tu sepi aku pia ku nibung. Nah uji unsut ngena daun tu badau ai lagi. Tu sigi daun asal ari dunya nyadi munya. Ku orang tuai meh sigi tau kena ngubat kaki kitai. Ti nya bisi jempiluk maya kitai ke terap ba tanah, ku Lansam. Iya lalu nyua ke daun ke udah di terinsung ke Bungai Nuing nya tadi ngagai Nibong. Nibong lalu ngenas ke daun nya betunjuk kaki iya ke bisi pedis tesangkut ba randau kubal nya tadi. Nya mutuh tudah ubau lalu nilik Nibong ke ngenas ke kaki iya nya tadi. Laban tudah tuai ka nemu deh. Baru iya dia nemu utai bansa nya dini enda. Ooh ka ku nunda nyi lo ngal. Nama bisi dipuchau ku nyangka. Ku ku bau tu nanya lansam. Uhh nadai nya dipuchau ku enggau semina tak kitai nyebut munyi tu. Nya dik jempiluk daun kaki aku enda pia ku kitai ku bau madah ka lansam tadi. Nadai endar ga nya tau ketu ku iya dah. Huh. Nya dik jempiluk daun kaki aku enda baka nya ku iya. Tau dik jempiluk daun kaki aku enda pia ku sebut iya nadai mayuh nya berapa leka aja jaku nya tadi. Nadai inya mangat mar nunggal ku tudah ubau nyaut lansam. Iya utai ti bisa sigi nadai mayuh leka unggal. Negi ti tak panjai leka puchau nya bisi enda ingat sebut kitai enti iya salah sebut tau ke bisi nyangkut nya iya kena asi. Sabau ku orang ke tuai pia ku Lansam agi bejaku ngubau. Anang agi enti puchok puchau utai ke ketawa nya nadai tau selalu nama nya nadai tau salah seleka nya ku deh. Ga ku enggai belajar ke nya ku Lansam nampung jaku inya tadi. Iya nama nya utai ke selalu ketawa ku deh nya dungga ti tindu dedinga tuang kakang. Nadai guna ga muchau ke nya. Ku Ubau ga tak munyi ke ngemeli kediri iya nya tadi. Nibong lalu merening agi Ubau tang iya enda munyi. Meda Nibong tak lain perening dia di Ubau lalu ngambi ati lalu nemu reti perening Nibong nya tadi. Dinya Lansam lalu bejaku baru enggau Ubau. Utai enda manah menya unggal ti deh bisi ninga orang tak ketawa dalam kampung lebih agi ketawa orang indu. Sigi temu nadai diwan mensia kampung nya. Kati ku orang tak bisi ketawa ne. Nya ukai ketawa kitai mensia nya unggal tang ketawa bansa utai ke deka ngachau kitai lelaki. Pia ku Lansam. Udah iya ninga saut Lansam nya tadi nya baru bau lalu nampak bendar gelesi bulu iya. Laban iya nyu nemu nyagam utai ke dipadah ke Lansam nya tadi. Au nemu ku ditu enggau utai ke disebut nya tadi. Amat neh. Arap nadai utai nya nya meh enggau ku tudah ubau. Iya, engka enda kala ninga orang nusi utai munyi nya kini. Nya alai tudah tuai enda nemu. Ubau tu, nya meh laban iya kena kala mindah ari menua sida dia tadi. Iya ke udah. Semadi iya nyau begulai enggau Nibong enggau Lansam, iya ke bisi ngereja pengawa mayuh macham mindah ke bukai sebelah tanah. Tambah mega laban iya jauh biak ari Nibong seduai Lansam. Maya nya, seduai iya mengan baru setaun udah jadi lalu nibung engka nyau semak kedua taun udah jadi enggau berdai. Lansam taja iya udah suah bebini tang laban kena kala lama jadi mina tuai mimit aja ari nibung. Sida tiga tu amat. Begulai endar ku cherita da lebih agi kubau seduai lansam. Au. Diatu ku tai pulai baru ngagai pengawa sida tiga ba munggu pengansah nya tadi. Udah ke kena kenas nibung ngena daun ke dibai nama nya lansam ke diberi bunga nuing tadi dia ditunjuk kaki nibung enggau tubuh iya ke bisi tepangka lebuh ke terap tadi pentak suman diri. Tak baka ke disakal. Nya menibung gaga amat ngagai Paria Lansam pasal penemu asal nya tadi. Menda nibung nya madah diri nadai pedis agi dia ubau pan Gaga amat udah nya. Nasit endar unggal lansam bisi ngembuan penemu baka nya. Tu ukai nyadi enda deka ingat ka penemu baka tu. Lebuh ke bejalai sebelah tanah ka amat tindik ke lubang tauka terap lalu jempiluk kaki. Tu enda agi meto irau ati bisi penemu dipadah ku unggal lansam. Pia ku bau jaku. Lansam sigi lalu nadai madah kediri. Iya nya bisi berandau lalu betemu enggau Bungai Nuing. Laban siku nya sigi enda ngasuh iya madah. Udah nya tadi dia sida tiga sama betanya ka penemu enggau pangan diri. Tak duduk manah sida tiga hari maya nya tu tadi baru ka tengah hari nampun. Lebuh ke berandau nya tadi, dia nibung seduai Ubau madahka pemutus penemu nya ba lansam ke empu pengawa. Enda. Pia ku lansam bejaku enggau seduai iya. Manah kitai tiga matah ke lengan dulu. Hari pa nyau ga tengah hari tu. Ti nyema kitai tiga tak mulai kediri baru ga. Enda ngapus ke hari. Bekal kitai udah ga dempa. Dialah mai bekal nya pulai ke rumah nyau menua kali pia ku Lansam. Ubau enggau Nibong sama setuju enggau penemu Lansam nya tadi. Udah nya sida iya pan lalu merusai ke tungkus bekal sida iya lalu sama makai betunga dia. Udah sida iya tadi tembu merarau hari pan nyau mega ngalih. Udah nya sida apan lalu sama nginsap lebuh nginsap nya tadi peda kenu hari tenyu bebuat ka ujan neh tenyu bebali balat mua hari langit nih. Bah salah tunggal gaya tu balat hari tu negi. Iya beketu gaya mua hari lebuh kitai ke ba apan Sungai Biru empai lama ke udah. Pia ku Ubau. Taja pan nadai bah tunggal mangka ke kitai negi enda nyamai meh tak basah jempuk dalam kampung tu. Pia ku bau bejaku. Enda ti pia mupuk meh kitai nama utai nanti agi dah ku Nibong. Sida lalu sama setuju lalu bejalai ninggal ka munggu batu pengansah nya. Iya meseda datai ba Tugong Ramu. Ba pun jalai dia ubau lalu enda kakang lalu ne rit wi batu. Enda chechamang dia iya tadi lalu merekas ramu ke udah ditugong ke iya. Nya meh nibong seduai lansam sama tekenyit meda pengawa ubau nya tadi. Ukai dua ukai tiga ramu pemujur tanju nya diperekas iya. Ka bisi ke mengelima batang ramu anak tebelian nya tadi memesai pah memesai betis kedua nya. Nya metudah lansam seruai nibung amat tak sama ngenung meda ulih ubau ke merekas ramu nya tadi. Anak tebelian nya laban ka ke pengerat enggau pemujur. Ba tanju, ku jaku. Enda kurang ari tiga depa siti. Penyampau ke diperekas ubau nya tadi bisi ngelima batang. Iya ke nyengala tebelian bisi tiga batang dipegulai ke iya. Udah nya kayu bukai kayu ke sama bela kering. Semua ramu ke ulih iya pagi nya sebedau kapak sida ke nyau tumpul tadi sigi diperekas iya magang. Udah iya nya tadi tembu nanchang tauka merekas enggi iya dia iya lalu merening ngagai nibung enggau lansam. Bah udah angku tunggal aku enggai ngangkut tu dua tiga kali ah. Nyampau ga napat ke tu kitu. Ukai seduai endang asai bejalai. Dei buah kesuah ngetu agi ka lelak ngetu lelak ngetu ga. Asal mih ambih nadai tinggal pia ku tudah ubau. Bah tulung aku nanggung tu ari sepiak-sepiak ku ubau. Nibung seduai lansam lalu ngenung. Tak baka ke enda arap seduai iya. Au. Ninga ubau nya madah kediri deka ngesan ramu ngemayuh nya ba siti perekas. Nya pan ukai nya kayu ampul baka sida purang tauka kayu bukai baka menua tak tebelian ngerang nya ke dia. Ninga iya minta tulung nanggung ujung perekas ramu nya ari sepiak-sepiak dia nibung seduai lansam lalu nangkung nya ga kubau. Lebuh ke nanggung perekas ramu nya tadi amat te nyau ke jemi mua nibung seduai lansam weh. Pak pemerat perekas ramu nya. Ulih tanggung. Engka ulih. Tang meh naka pemerat utai. Nyuh ayan urat rekung nibung seduai lansam bai nanggung nya tadi. Iya meh kira umas iya pemanah peninggi perekas ramu nya tadi ari tanah. Dia ubau pelalu manggai ka perekas nya ngagai bau iya. Tak lalu desagu ku iya. Peda kenu patung orang laki iya enda ga guyat baka tuga ka diteruju ai deras. Nibung seduai lansam irau ku bau tu tadi tak ngelengka ke nya ari tandan bau iya. Peda enda. Enti iya baka kitai bisi jam diatu maya nya agi ke menua tiga sikian weh agi beteranting ah urat tudah enda betis ubau ku jerita. Mata agi tepelut bedau ulih mindah nyingkang bejalai kenu iya nya tadi. Iya bendar ake kite ubau temu nya neh. Tau deka ngesan iya nya ulih iya enda nya kini. Nemu meh kitai nya alai anang ninggal ka tusun satu dua empat ne ila. Kita ninga ka bekeni ku ubau tu nya ngerinan ngi iya nya. Lalu pia mega ngi Nibong seduai lansam. Keni ku seduai sama nunda ubau nya kini. Nemu meh kitai ok. Nya alai dinga ke tampung satu dua empat nangkan ke tu. Upat dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke. Cherita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh, ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.